Mene mandusero mene chimbuzi togona ndimeneto pageti benaimanda pageti benepo msero msero muoni amalawi ine zinanga ndichipakira Taliban amende machuka achikulirewa mu ma audios amene atumiza akunena kuti makamaka ndi boma la Malawi kapena apolisi aku Malawi ndi amene alumbikizana ndi apolisi aku South Africa kuti akuluwa anjatidwe pa nkhani ya imene ya ma videos amene amatulutsa awa ndi ma audio amkuluyo muno wakeyo zimene akuyankhula nkhani ya ufiti nkhani yochuka muno Malawi ndi majini muno Malawi lero ndabwera kuzauza amalawi zokhuzana maliro a Saulo Chilima ndi chimene chamuphesa Saulo Chilima. Ine ndi makamba mosabisira sindikamba monjenjemera ndi makamba kuti chilungamo chionekera poyera kuti wina alese Malawi azindike kuti muno Malawi muli maTaliban amene amafundisa kuti azaukidwa dziko la Malawi. Ngakhale achakwera amanena kuti andizigawenga zimene zachokera ku Rwanda zimene zachokera ku Israeli kubwera muno Malawi, koma ine chakwera sangati pange chichonse malinga dine agogo anga anandisira zinthu zopsa kwambiri muno Malawi. Chikwanje chicha chimene chimachika mmutu chicha koma pano sinabwerese kumene chiki chikwanje mmutu koma ndabwera kuzaulula maliro a Saulo Chilima kuti chamuphesa Saulo Chilima ndi chani ndiponso chimene chapangisa Saulo Chilima kuti amwalire muno Malawi ndi chani. Ndofuna ndikuza ndi babango limekezeka. Saulo Chilima ndi vice president wa dziko la Malawi amene anapangisa kuti sokoleri la socha kuti akhale pa mpando muno Malawi ndi amene anapangisa kuti Alliance ikhale muno Malawi malinga ndi mphamvu zake ndi ukondedwa kwake kwa Malawi. Msokoleri ameneyu ndi amene anapangisa dziko la Malawi likhale pa mtendere. Ndine mandusero mene chimbuzi togona ndimeneto pageti benaimanda pageti benepo msero msero mimi ndi msero mukuti kulankhula bwanji mene ndi msero ndili ngani akapanga meeting panopa plan yawo yo analize zoti akuti angondipha ndikwapezeka ineyo mende ukhalako anthu anandiuza kuti iwe ngati ukusakidwa ndi anthu upite ukapike report ku polisi kale safety yako. Ndenda bwera ku polisi kungofika ku polisi kuja kupeza ku polisi kuja kuli kale anthu amene andiuza munthu amene amandiuza nzeru zimenezo ndi munthu amene amagwirizana naye. Mamba mapiksha aine achita kuchoka mu phone mwanga momwemo achita kundikulisa mkazi wanga ku nyumba. Mapikisha amene ineyo atumizidwa amafalisa kwa anthu andigwire achita kuchokera kwa mkazi wanga, mkazi amene ukhala naye ngwapasa anthu kutani ndiwanduza tandisake ndezi ndizachitika nani ndimanda ndine mafosa kwa anthu akuti ineyo ndikusakidwa ndi anthu ajananduza kuti upite polisi ukapeke ripoti. Mkazi uja ndamanduza kuti upite ku report polisi yako kumweko anthu achatafusa kuti ezono upite polisi yake kumeneko kumena kuti akusakaniko. Ntangofika kuno kungolwa kumpanda kazo jemena waenda sina moto ngokwera gari moto amene amutenga gari moto simuzi mmoja Malawi zangara jipakira Taliban kuchokera pana MH mu pa Rwanda aloenda bwandi mkwiyo chifukwa cha report imene watu usachakwera nde vodi yanga imene ndikusoti ena simuikonda chifukwa chokuti mkati mukhala zinthu zoopsa chifukwa cho ndakuya kwambiri.